Hébat kéné. Tapi sing mungkin melihat pandang ini. Tawang dia pengayah ini luar biasa, besar-besar larang, apalagi Banjar Pandé, penabuh luar biasa. Paling 2 bulan latihan, balik pisan tepuk tangan penabuh duwé ini, Banjar Pandé hebat. Samian Banjar Pandé. Ini kan ogoh-ogoh ngelung tuh. Hebat. Ya, nah, sorry nih, sorry. Sing kéngkén, biar lung, yang penting prakak tuh nih utama nih. Cuma dia nak iri dia uling Bangli, kuwi ini uling 2016 waduh ogoh bergerak nih. Cuma ada yang di Bangli bergerak cepok ini ya belum. Saya bangun-bangun lung besar. Denpasar, ulengin sing nawang nih berpusat di seni, ini Denpasar. Apalagi Sumerta Bumi Sugih. Sisia kan uang saya kan. Di pertama sisia jegég agak beragan mending. Sisia meraih bubuh lén, maksudnya biasanya sisia kan buh, jadi kan buh. Kalau konyang korlap ketua PKK. Penyanggra duwé luar biasa. Suksma banget uli pecalang boleh. Kemudian ngajak lagi bau, tiang pergi lo nggih. Ada pecalang, bangun sidang-sidang tuh ada pecalang pilihan. Suksma banget pecalang duwé, tepuk tangan paling besar untuk pecalang. Itu mah, Pak. Parkir kan lén dong. Saya tak dos, dos pecalang aja niki nak khusus pragina nggih. Ada pas kan motor yang goblok bangké, Pak. Dan kina Sumerta lah bangké polos-polos. Gue cuma ada anak kendang di Bangli sudah tuh dengan bangké bilang punya. Iya. Bangli, kamu dia punya kerauhan bertrauma. Tidak mending Denpasar, apa nih tertib? Penabuh ganteng-ganteng tertib, penonton tertib, apa nih kerauhan tertib Denpasar. Cuma jangan di Bangli kerauhan barbar. Sumerta sedang akéh. Anak nyanggra kerauhan aluh, élah, gampang. Cuma dia ajak bedik, pura dia ada ajak 21, ajak 16 kerauhan. Pesisir bin lima kan termasuk tiang, kéngkén caranya kénjok terpaksa milu kerauhan. Daripada semantuman. Ampura niki tiang bukan melecehkan, kenyataan kerauhan cara dadi nak aluh nempo. Selalu kerauhan, bener, lima ini ngidang kerauhan kuning. Tinggal di mana pula sana biasa. Cuma ada yang ngasang beliau nang ketiban bin bertambah, bin bertambah. Karena dia nak iri, apalagi Denpasar bumi maju, sira dan unik. Apa makada bumi Denpasar maju? Karena pesisir laut adalah sumber kehidupan. Wahyu di Menara Baru. Hebat. Denpasar. Pantai Sanur, Badung, Pantai Kuta, Buleleng, Lovina, Klungkung, Tuk Lotok. Karangasem, Kalidasa. Rumah yang lima ini rumah sakit jiwa ini lah mesti. Apa sih itu? Madungkul. Nah, iri saudara diki nak kénten, ampun beli Bali nak jejak-jejak. Beli tongos parkir, kéweh, penonton full. Iki misi video, iki misi video. Takon tiang, "Bu, saya napi?" Tiang saking Banjar Pandé. Niki banjar napi? Banjar Peken, Banjar Lebah. Tiang banjar kocap nih. Sané ngempon niki. Sané sembahyang, konyangan. Ini sama unduk apa? Tadi saya nggak mesaut. Ampura, memang niki coba sing lagi. Oh, Tegal Kualon. Sing ada pernah mesaut. Oh, Bapak saking mriki sampean? Kan bisa bahasa Bali? Om dari mana ini? Lis dari mana? Oh, saking mriki sampean. Niki khusus, niki mlinggih. Oh, ampun, boleh. Enggak, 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 enggak. Ra! Eh, Ra! Buan tiang ijil apa? Darah merah. Gamelan ini Dharma Studi. Banjar Pandé Studi. Oh, tabuh khusus Dharma Astuti. Hei, hei, hei. apa saang kopi kéné. Mani-mani. Nggih. Yan saang kopi kéné. Patut kulitné selem masih. Cang takon kén ci. Nggih. Terus selem, cang selem, ké sadar selem jadi putih. Saktian putih. Nih, pegal kuala saktian putih. Nih sakti. Sakti putih, jero mangku sing sugro, putih. Nih sakti nih. Saktian putih maksudnya nggih. Sing gugun cang. Yén pasar apa ketawa? Putih sakti. Nu saktian selem. Tadi bani orang selem sakti. Cai nagih bukti. Apa? Yén siap selem, nyidang majenang telu putih. Nah. Yén siap putih, nyidang majenang telu selem. Amah ya. Campleng campleng sepur deh sih. Tulang kering, Bos. Woi, dija ané viral to, nak otot kering senggol, muncul tulang kering. Otot kering, misi otot nih, itu misi otot. Ngawak. Tulang kering nih, Bos, goreng dong. Jagakan mulu-mulu penabuh hebat-hebat. Sing cara cuma master-master. Di Bangli paling asal Polres tuh nyit, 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 nyit. Tertiban di kota, di désa. Wah, hebat-hebat. Désa mara tawang 4 tahun lalu. Wih. Enak, kamu. Di kota Denpasar, apalagi Pura Désa Sumerta, serba kompak. PKK kompak, kopi ini kompak. Pahit-pahit. Manis-manis. Cak konden nunas nasi niki ampun dosa. Hari gila. Rajin PKK. Anak mula kompak, mula kita yang penting apapun kejadiannya, apapun peristiwa, tetap etika, attitude yang utama. Contoh Denpasar sebagai pusatnya seni, pusat pemberitaan, pemberdayaan Bali adanya di Denpasar. Apa sing si malu di Denpasar? Ogoh-ogoh Denpasar. Mesti mesin Denpasar. Banjir Denpasar. Udah banjir ané di Denpasar, anu, ané di luaran beler. Gua tawang di Denpasar ada nyamuk, ngeleknya muda lulu di luar. Kan di luar bersih, lu beler. Ada gitu? Awak di luar, ayo. Wih, hebat, pasti hebat. Sing hebat yang pergi amunian deh. Oh, amunian. Uli tahun. Nah, begitulah. Nenek, ra, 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 ra. Kan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat menghibur masyarakat Bali umumnya. Senior dah. Oh, ngartiang ibu, apa dia orang cak perkara ni, apa dia orang. Nah, cang lah, makanya cicang ada banci. Nah, kan cang sing nawang berarti dua beda. Cang sing kedua. Apa maksud Bapak? Basangnya gedé, pacarannya cok-cok. Ada. Pelih dongkang. Cok, cok. Apa maksudnya Bapak? Jalan cok-cok. Dongkang. Pelih. Ngong. Apa ya? Apa maksud Bapak? Basangnya gedé, pacarannya cok-cok. Ngong. Dongkang, embung. Apa? Apa maksudnya Bapak? Jalan cok-cok. Katak dongkang. Pelih. Men? Emplengan. Apa maksudnya Bapak? Basangnya gedé, pacarannya cok-cok. Emplengan. Pelih godogan. Apa maksudnya Bapak? Jalannya cok-cok. Godogan. Pelih. Men? Pelih. Pelih apa? Almarhum dongkang. Almarhum dongkang. Yo. Papan dongkang. Mencang ke sing nawang sekedar Cang metakon ke cai. Lah ada. Nak bumi ini, nak intelektualitasnya tinggi-tinggi, pokoknya anak kuliahan, hebat-hebat, melah metakon, pang berbobot metakon. Kén cai. Benar. Yang lah pertanyaan berkelas, berarti jawabannya berbobot, pasti. Cai mai. Mai, ngayah di Pura Désa. Pura Désa. Benar. Jagat Sumerta. Benar. Nepukin jembatan. Nepukin. Nepukin jembatan. Nepukin. Di tengah jembatannya ada bingin mentik, kemudian cai buat mai. Kuyangan abis. Engalan peteng aturai. Mai, mai pas abis. Jo. Mencari ci? Domplok bingin. Bingin domplok sama aku nasi. Dia mangko bingin mara mentik. Pusing dah. Mati kan sudah pergi. Aduh, pertanyaan gitu lah. Betul nih, gitu kan jadi mumpung jomblo tawang baru sisi udah jegeg-jegeg. Siteng, oh, siteng. Kena sini ada nando. Jadi cang laporan gitu, siteng tuh, udah cang empuk sang di bangun. Yang cara cang laporan gitu, rumah bedek, dan bisa. Artinya? Somai jegeg, sing mau kita kija. Ngalih somah, ngalih somah, cang sing bisa orene. Iya, ngalih somah jani. Ngalih kurenan. Dia ngawang-ngawang ngalih kurenan. Iya, ngalih. Dia liwat HP. Di sini berarti liwat HP, bu, sosial media. Tawang ci HP. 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 Apa? Harapan palsu. Oh, sing liwat HP. Sing jani ciri-ciri ya. Maksudnya? Ciri-ciri di pejalan. Iya, ada nak lo di Sumerta dini. Benar. Umpama ci ngalih jodoh. Majalan. Seret, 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 paida sanggan. Ah, iya. Yolas kali. Ada gitu? Komandan buaya ngangkang. Ngawang kali. Sing lu kan pernah? Sing. Oh, bin, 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 bin. Iya, ada nak lo. Bin, bin. Bin, majalan itu. Klepek, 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 klepek. Gaya tau. Ada gitu? Enggal pegas. Ane sekan ya, udah enggal. Ane sekan. Uli pakaian. Maksudnya? Uli warna BH. Kejorok. Yang jorok. Di Betara nak pingit, mau desa di jorok. Betara. Udah ngawak, itu nak lu muli warna BH. Ngawak. Udah sing ada ciri-ciri. Oh, ciri karakter. Ya, ada nak bajang jegég di Sumerta kajeng banget BH warna kuning. Kuning, 12 kali. Ada gitu. Cara nguga pengina batasnya kuning, Oke. Sing bisa nges-ngesang panak hidup di anu noltol paman. Males. Males. Ya, ada nak bajang jegég di Denpasar ngangon BH warna barak. 12 kali itu. Ada gitu. Pemarah dia. Apa bedak bedik tadi duit? Apa bedak bedik tadi duit? Oh, iya, ada nak bajang jegég di Kodiang ngangon BH warna putih. Aduh, ane putih diolah, susah doang. Ada gitu. Dak engal daki. Ngawak. Ane selam pasti daki. Ane selam. Hah? Peragat hidup itu jadi peragat sebat dan sing menentukan masa depan yang lebih cerah. Oh, sing daki berarti? Sing daki. Selam sing? Sing. Putih sing? Putih sing. Kuning sing? Kuning sing. Barak masih sing? Sing. Mana nih yang kena? Ane sing membekal. Wah, jorok, jorok. Dia ada nak lu gitu. Dia jorok. Iya. Antrek, trek, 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 kan ada. Iya. Yang ada nak lu, gua beli rokok, besi kata dagur. Mabelanja beli apa baru? Nah. Eh, ini nak gumi seni. Yang sing gitu. Iya. Lan sastra apa ngalih? Iki mulai sastra, sastra. A, I, U, E, O. Oh, gitu kan main nih. Oh, ini cangkem lali. Terus, ini. Bakso, Wai Supratman. Ada cewek lewat A, I. Yang mana cewek? Sing gitu. Mana gitu? Besik-besik aja. Oh, besik. Oh, ini kan model. Mapan. A, I, U, E, O. A. A. Alih-alih calon kurenan itu ngawang alih kurenan mapan agon sumber hidup. I. I, intip di manus nih. Bulenan apa gorengan? Nah, penyakit kan wah milu kena sakit. Oh, melalah dan menular. A, I, U. U. Di subane raga nganten harus punya usaha. Jangan hidup tergantung kena orang tua. Berdirilah di atas kakimu sendiri. A, I, U, E. E. Di subane nganten, garang bayune to loyo. Oh, aman loyo? Pisagone nganggon kurenan. Pendok bayune beli lungan nganggur nganggur. Oh. E, e garang. O. Oh, di subane pada agung cinta sama cinta. Sadu ajarang hidup kena orang tua. Oh, itu orang. Oh. Oh, iya, nya ajak ke Bangli nak di Denpasar sing ngadasnya. Oh, aku nembak. Oh, aku tuh. Oh, iya, ngang ibani. Ada hukum ya sini dah. Awak tadi kemu lah kan. Ini gini, ini balik kok polisi. Itu, itu. Bro. Mari apa ini, ini? Ayo, nah. Nah, nah, nah. Bro. Iya, nak ini. Kamu, kamu nih lah sini nih. Langsung bertepuk, ben, beduk. Alih, alih. Buhné isi pokal. Mara Pétruk basa, "Udah aja, udah aja. Bangké. Bangké, bangké." Apa itu? Bangké. Penabuh, eh? Oh. Apa orang? Bangké. Nyén bangké? Nih. Bocang bangké. Oh, mara, "Nih, jangan aja, jangan aja. Pétruk, bangké." Penabuh. Wih, Dharma Astuti. Dharma Astuti. Benehan kita ajan bu ada Dharma Astuti, Astiti ini kena tuh kéngkén. Bener tuh, bangké, bangké, ngomong. Karena mengundang saya kemai ke Sumedang, mereka ngomong bangké. Kenapa bangsat? Kéngkén, kéngkén. Bing, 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 kéngkén. Semamiso. Yang ngelah étika, bing orang bangsat ini sing bangun ikan PKB. Ini sing bangun ikan PKB. Cang, sing mau kalian cang. Oh, cai. Bener. Wéh, ngelah ngomong nah. Sebelum Anda berbicara, tolong berpikir lebih dahulu. Anda apa? Cicilnya berapa? Ngomong seenaknya. Né jelema né uling kudang tiban sing dadi pragina. Dia kayak tukang baca orang bangsat kan, cai mencekal saya. Hidup-hidupan Anda membunuh karakter seniman. Bukan sing bangun, cang ida. Sing bangun. Ini orang sing bangun. Bukan sing bangun, sing ngajak. Sing ngajak, oh bener. Berarti walaupun sing ngajak, oh. Bener. Mirip kéngkén, cang. Dari seniman, residivis kriminal, cang. Keliru, ngelah pimpinan tidak punya otak. PKB, saya tidak boleh tampil. Tapi semeton yang mau berayo jawaban Gusti Panembahan Sumedang akan menunggu penampilan Legend Bangli. Cacing Bangli, kan cacing Bangli. Sing artinya gini, ya kan? PKB kan agenda tahunan. Oh. Berjalan dengan sukses. Benar. Berjalan lancar. Oke. PKB. Benar. Desa Kesenian Bali. Boleh saja. Oh, berjalan. Ya, gue Bali. Di Sumedang lah PKB. Wah, sombong. Sekarang. Tumben, jangan. Sumedang. Apa? PKB. PKB. Pandé, keren banget. Di Bangli ngelah PKB. Apa tuh? PKB, Pétruk Kremasi Bebalang. Adi cek kremasi dia. Manusia ini sih. Tunian bangké, jani kremasi. Pak, ada yang ide-ide. Nyén? Ide ada bang. Kéngkén. Ngerti tuh? Hah? Ide. Ada watang-watang. Iya. Begitu? Oh, sing, sing udah ngeliat. Sing, sing. Sing. Mecak. Sing. Orang di bangké. Karena ada mara metekan, jadi bangkéné menjujuk. Ada menjujuk, enggak? Oh, ada jadi ada mara tuh langsung otomatis nih bangké knockdown. Dan dia tuh. Langsung nih, bangké, bangké, bangké. Nggak diundang lihat, jadi itu. Tuh, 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 nggak lihat. Eh, ini lihatnya konyang S4 ini apa? S4. Benar. Lu nggak baca S4, kan S kudo. Sombong ya, itu kayak tuangan. Bumi Tenget gitu. Bumi Tenget melangan, jika dia ciping kudo, cang sing cang ngayah, main. Oh, iya. Dia nakut-nakut anak tua dong. Oh, iya, so. Dia main, main ke Sumedang nanti. Tenget kéné kéto cang ayah. Banyak di Bangli ngayah, main ke Sumedang. Apa sing kau cincin, bener pang selamat, seger, rahayu. Ngomong Anda anak muda, jangan cepat-cepat berbicara. Sebelum berbicara, pikirlah dengan otak dingin. Bangké, penabuh memberikan dukungan. Iya, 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 iya. Pak penabuh ya, kan? Sebang arang gambar langsung anyut tuh. Wah, nih. Hebat. Negak, negak, ya, iya, iya. Negak, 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 bangké. Sing ngomong gitu, bangké. Benar. Eh. Dan nah, ring penabuh ada ngeroh pangké. Nah, buktikan ring pemedek sareng sami. Sing fitnah. Manusia berbicara cepat keluar di depan publik. Bangké, bangké, sing ada ngeroh kéto, sing orang bangké. Jangan memfitnah seseorang. Lebih fitnah, lebih kejam daripada pembunuhan. Hati-hati, Anda sebagai seniman. Jangan sing masalah tuh. Biar apa nyen orang. Yang penting ada pica anak muda, ada aturan kena dua banyak lantang tuh. Ini kak, ini amah, amah tang. Mudah sih. Bangun sawitra. Bangun sawitra. Benar. Persahabatan. Benar. Saya lagu di Bali nak minimal lokal. Pecalang. Benar. Mana dua mobil kak, main. Oh. Ini amah nih. Ya saja kan. Keakraban. Keakraban kak, ini amah. Deh, main apa? Oh. Petang seloki cang amah. Oh, nyak dong bayuné. Wah, maro ben, kaditu dong bayar. Ben. Ben. Kenapa ben? Ben. Nyak dong bayuné. Inyeng-inyeng dah. Yang penting kena bacaan doang. Benar, anak semangat kata orang ayah. Men apa, Ben? Oh, ya, sing sangat asal orang Denpasar. Dia lagu baca iya. Benar. Banget tuh gelidang di bani. Iya. Dan batu kirim mulih. Iya. Ring mancang. Benar. Batu doang selek, batu ngon beton sing batu. Oh. Pecalang ini. Ampun, oh salah. Niki kan kejeroan. Niki bangkéné pun suun. Oh, ini, is, kelas ya. Tuh takon niki lah. Oh. Coba nih ngobek kencang. Waduh. Cai bani, ada itu kemunduran. Sing, sing. Cai beh, jangan remuk tulang kiri. Tuh ngendan. Sing. Betul. Betul. Cang orang ya. Benar. Pak, lihat, main. Nih, dia, baju nih kayak. Oh. Kan sing masalah. Oh. Baju teko baju biar engkel, yang penting apa channel itu amat cang. Wes. Beli cang lah tuh amat. Beli beli cang amat tapi kengken. Hah? Sing ada sing bersekala. Cang itu cang yang midi. Hah? Lo nyobrayo. Bin cang iki nang aja. Bin kecunduk dicu. Nah, panjang umur. Benar. Ini juga salut kepada Banjar Pande. Hah? Apalagi Raja Putra Sakti, Pura Desa, Sumerta, salut engken. Artinya memberikan ruang terhadap generasi yang sudah lampau, yang masih eksis. Terus aja dong. Luar biasa mengapresiasi bin pidan bin. Bin pidan bin. Pang sing diada kan maru mengeluh-ngeluhkan sedangkan lagu di YouTube sing ten ruang sama dengan bohong. Ya biasa. Oh, paling bener. Terus sing orang. Adi dia mau petel kan. Bin jadi dobel, dobel bangké jadi dobel. Saya tadi. Ini orang bangké dobel. Ini onen membakar, ini bukunan. Sama-sama kompor. Cai wanen kena tuh. Engken. Orang bangké oke. Orang bangké. Bangké. Lemah bangsat. Dong itu. Oke. Dong orang gitu, ujang nih nak mula. Cai ada beli. Beli nggak? Kau tahu anak tua-tua ngeletrek orang bangké. Cai paling bagus sih bani. Masa kini nak tua beli orang dengan benane. Dong awak. Sangkal ada cai uliannya. Nah. Ulian anak tua. Ngawak-ngawak ngomong bisa. Jangan ajak ni dari dina. Uli TV tak pecah, uli mara nyumun ada drama di center. Asi sing paung igal kan. Mara nyumun ada drama. Oh, uli hitam putih itu. Oh, jadi awak jiwanen kena kuah. Oh, artinya ajak dua ni pidan uli TV hitam putih uli drama. Uli ngada mara TV di balé banyak, jam beklincak-klincak. Ya. Cai belegina mara ibi gedenan gerak. Akhirnya bulan kita kita drama. Cang ide kira. Tadi cing iya kan naik ke Sumerta. Cek cang iloning cai. Oh, apa iloning cang tuh gitu cara juga dengkek. Memberikan motivasi yang wajar. Nah, ngapain drama lansia? Oke. Drama lansia. Weh, aku lagi dong. Sing, sing. Anak ini sebenarnya ini hari ini bentuk kreativitas dan apresiasi. Adanya kolaborasi antara generasi yang sekarang dan generasi yang sudah terjadi. Oke. Yang aneh-aneh nonin kawan-kawan sih. Benar, ya, benar. Cang tua, cai tua. Benar. Masyarakat Sumerta masih menghargai seniman yang seperti saya dan Nana. Nah, tuh hebat. Nih, ané anu no, sing kali ané duag-duag ngomong. Oh. Tapi duag ngomong sing ada bukti. Yang sing ada seni dan budaya Bali tidak bisa maju loh. Nah, pas. Ngomong. Jadi gini cara ada orang wanen kena tuh, ada orang tulah kena tuh. Nah, nyawang, ya kan apa ketawa? Nyah, nyah. Yén benyah, oh, yo, gimana ngomong, lu kecap, lu Begini yang ngomong tuh kayak ini. Oh, nah, nah. Jani majago-jago. Sing majago. Lan jani maju ring jani. Majago-jago, man. Sing majago, Bing. Hah? Celuluknya bau pulas. Sing ngeladen. Beli pemain koordinasi, cai. Eh, bener. Ayo, membangun, membangun. Ayo, ayo. Waduh, ya, Pak. Yo, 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 manipulasi. Yo, Reng. Yo, Reng. Woi, kasih itu. Payu, payu. Oh, payu. Oh, bukan. Dunia nomor ini, Bu. Udah bangsa ngalan mah. Jadi payu, payu gamelan. Celuluk, celuluk. Celuluk. Nah. Lo koordinasi kok banyak benar. Ada kayak. Ngempat, ngempat.